Keriake ba mo ushersko nuo pezie rei themiako ze therie hakiko rei khorshülie rüvi ho. Teisozha hau Jihova thuo chüshü, hau nu u nei mu u nou melie khe. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di, Niepuu rüsuo keba pete kelhou shüya, siro thie u puonuo teisozha, teisozha za nu kenei se di u puonuoko pete kelhou pekreishüyawe. Teisozha hau ze di Kepenuopfü bu kevi kesürho kenei nune mu rhei kecha theja se di u puonuoko pete tsükesashükelie chücie kecü u kechawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Reverend Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashükeba, Bazhakese, Eli Thejasanuo Kesiezie mu Eli Rukosanuo Kerho, tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Mechüu keze tsali khu 302 chüpie Niepuu tshelietuo, puotei pie tsali krütako tsüshüya. Ketho die kephrü, Eno Kezhaseluo Pienyü Ketholeshü Keweu nu, mu Eli Neikethonuo Phehuo Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Uko pete la theja chashüketuo, Enoli Vizotuonuo Khromo, deacon, mu zapu tsali truism, zhapu hako bu kesieso di puotei selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Mhasidie thuthe 4 khuso 1 nunu 15. U lha liro 775 die. Mhasi ngukelie kemevi. Rünyüliecie nhicuko, nie puo nuo kepetha die mu puoca puo la kesuo si tuolietuo rü terüliecie. Kekreilamonyü a kepetha die kevi khashüya, a kepetha die liemeta hiecie. A a puo nuou chü keba ki mene, mu a zuonuo khrieu chü vor tsü ki puo a petha di pukecü, a die khapie n nu ba tsailiecie, a die khakeshüko chü ze di lhoulie. Mhasi pfhülie, mhale pesuo kelie pfhülie, rükra mo morei a tie nunu kepar dieko therhieta hie, puo khawa hie, sitse süpfüe n pekru se balietuo, puo khrielie, sitse puo n rüguolietuo, mhasi bode sü hau, mhasi pfhükelieu zo, no mha kekrei huo ngu salie rei, mhaca mhala siliecie, puo se kemeyie secie. Sitse süpfüe n chü pezhashütuo, puo ciepielie, puo n bu therhu pfülietuo, puo rütso nie kezivi puo khapie n tsü gei shütuo, puoe thetse therhu tsürie puo pie n tsütuo. Rünyüliecie a nuo, sidi a die lieliecie, a dieko lieliecie, sitse no rheichalietuo. A mhasi cha n pethashüte, a cha kemezhü nu n cha tha voshüte, n kevor ra n phichako chakha chülie lho, tsiu no tashü zorei n phi meshülie lho. Kepetha die theze tsa se balie, puo bu tuota hie, puo se balie, süu n kerheiro zo tsü la. Kerüzhümia cha nu tuo hie, tsiu themia kesuo kechümia cha nu vo hie, süu therhielie, sünu vo hie, sünunu rüreitalie, sidi tuotalie, tsüketso. Mathi thuthe 7. Mathi thuthe 7 khusokhu 7 nunu 12. Cha pfhü mu ketukecü. Chacie siro khapie nie tsütuo, pfhüya zocie siro nie ngulietuo, ketuya zocie siro khrüshü nie tsütuo. Kekreilamonyü kehoupuorei chayakezhamia ngulieya, mu kehoupuorei pfhüyakezhamia ngulieya, tsiu kikha khrüpie ketuyakezhamia tsüya. Siro nie donu supuonie puo nuoe niekhrüda cha ro ketsie pie puo tsüya ga? Morei puo khuo cha ro tinhü chüpie puo tsüya ga? Nieko themia kesuomia zorei mha kevi pie nie nuonuo ketsütuo siya ro, teigei keba nie Puoe mha kevi pie mia puo ki chayakezhako tsüsa phi motuo me? Süla mia nie gei kedipuo chüshü ro nie nei shi nie rei mia gei sükemhie chüliecie. Kekreilamonyü thezho-u mu siedzekesiko sü hauha zo tsü la. Keze di Kepenuopfü ki u mezhie melolietuo. Rheiketuo, kemesa hieko Puo, thetshe therhu zapuzayie pete pie n tsüyawe. N za bu kerüsuou mu kemeyieu chüliecie. Thie teisozha kezivi puoma kere puo khapie hieko tsü di hieko bu keze kenei u puonuo teisozha ha ze di, hieko nei di ler n phi nu, n rüsuo n thezie kebako la n pezie. Kekhrie Niepuu, voketa teicie 130 kezie, no hie krünuo kepele nu miavimia kro puo pese shü di, uko bu hie kehou rüguo mu Niepuu n zapu chü, u za kevimia chü vor di, Niepuu, hieko bu thie uko tuo mota rei, uko mhatho puoma kere süko süsü, cie rei hieko donu rhei rhei pfü di, hieko mhodzü nu n zapu chükeba, hako haha peteko la n pezie we. Kekhrie Niepuu, hie krünuo mhatho kevi süko süsü la kethezie pie n tsüya, siro thie rei Niepuu no hieko khrie di, hie kehou nu mia krünuo miavimia kepelemia kro puo pese shü di, u bu u za vi di, hie kehou khro n zapu chükebako la rei kethezie se n tsüya we. Kekhrie Niepuu, no thie hie kehou nu mia puonuo kechümiako, mia pfutsanuo kechüu shierei, cie nu u phi ya pie, mia puonuo tha nu u phi ya se kethako zo shierei, no chü pekuo shü di, uko mia puo puo kecü bu, Niepuu thie mia puonuoko pie hau rü mo we, re zo derei no sietse nu, thepie hau pie, mia puonuoko tsüshü di uko bu, kikru tsüu chü, kikru khrü chü di, hie kehou nu, Niepuu n zapu chü vorkezhüko la n pezie. Thie mia puonuo kekra Niepuu, u za chü tsoshülie mo di, Niepuu rülita di, u nuopfünuo, u nuonuo bu, Niepuu, kikru pie pfü di, tosielie lho, mehi melo kezhüko, no süko rei ngumezhie shü, japie süko tsücie. N die nu Niepuu no, samerünuoko mu samipfüko krüketho zo di, no pushü, no uko khakemerüwalie lho shü. Niepuu n kekhruo khapie, kikru thepie mesikezhü, thenu suokezhü, süko tsüshü di, uko khruohi khoyashü mu, uko chü kethepfuliecie, sidi uko bu, Niepuu tosie n kekhrie kru sü meho di, n geinu rülikelie chüliecie. Kekhrie Puo, thie, ketou kerü di mia krünuo chükeba peteko, no japie tsüshü di thie, mia puo bu rei puo pieu pfü metsüta mo di, pie mia puorei pelewa mo di, no khapie puo pethokeshüu nu puo bu dietho di, puo rhie chü di puo kevitho se di, n kekhruo geinu puo kikru pie pfüshü di, kikruko bu kelakelie kikru puo, theja kepfü kikru puo, n khrü keprei kikru puo chü phrelie hucie. A Niepuu, no hieko khruoshü di, hieko bu, hieko mhathoko rei, ketshe tsaliko rei, n ketho dieko rei phrü di, rünyü di theja ngukelieko la n pezie. Bavüdo hanu Niepuu, hie krotho nunu hie pastor, associate pastor, ketho senuo shierei, n zapu chü di Naga Bazar kehou nu vote, no puotei hanu japie puo tsü, puo chü pekuoshü di, n kituopfü bu rei tsiedo n theja se vo, mia ze kezakelie mu n zapu chüliecie. Kekhrie Niepuu, siro puotei hanu, no japie hieko nuonuo, hieko chünuonuoko rei, u nei di n rüsuokezhü krotho-u shierei tsü di, uko bu rei theja kesa nguliecie. A Niepuu, n die nu pukeshü, thie Niepuu, hieko mia nuonuo kechümiako bu rei, Niepuu n khrüprei nunu u krünuoko die zelie mu uko rhulie nu se. Niepuu silie liro uko vilietuo mu rheichalietuo isü. Mia nuopfünuo kechüko bu rei, Niepuu hieko za tsatie, hieko nuopfünuoko die ze chü tsolie mo, rhu tsolie mo di, hieko rei kelalie vorte me. Hieko bu rei tsiedo hieko pfhü hieko ketso kesashükelie chücie. A Niepuu n die hako haha, puo marele, no hieko bu kikru puo kechü nu, mia puonuoko bu rei u nuopfünuoko khriepie u thuo kekhriemia lie nu sü. N die hako haha, khakeshü, phrakeshü die kerieu zo di pie, mia puonuoko, mia zuonuoko, mia nuonuoko pete chathashüte, hieko bu n die hako haha chü zekecü nu hieko rhie chü saliecie. A Niepuu siro, japie, hieko tsiedo keze di, n rüsuokezhü hanu, mia kro puo kitiekinu, online nunu rei n rüsuo ba, huomia kechükenyü rei chü di u ba u zhü nu ba. Niepuu no n thuo, kitiekinu keba peteko rei khruohishü di, süko bu rei Niepuu u melou nunu, n ketho, ketshe tsaliko rei, n zapu dieko rei, rünyü di u khapie n tsükelie chücie, no uko peteko chü pekuoshücie, siro hieko cie rei keze di, n ketshe nu shierei, n ketho zapuko shierei, n kituo hie Pastor, Reverend Doctor Rükovilie kinu rünyü sa votie, n thuo n ruopfü bu n kituo rei khruohishü di, tsiedo puo zapu kese do dzü se ketuo peteko nu, Niepuu n thuo mha pete meza mezhü pie n medo kemhielie di, puo bu n dieko pie tsiedo keler, phichü nhicu pete va chüshükelie chüliecie. Kekhrie Niepuu, hieko mhatho chükelieko la n pezie, mu chü sa voketuoko nu, n kemesa ruopfü bu ler hieko krotho nu ba di, japie, phichü nhicu keler peteko tsü nu di, hie rhakelie Niepuu Jisu za se, kerhei puo Jihova ki hie mezhie melo shüyawe. Amen. Metsükelie chü, Kethodie ketherü kephrü tei balietuo, tsiedo phrüketuo, Kediko Kerieu thuthe 14 khuso 21 nunu 31, Kediko Kerieu 14:21 nunu 31, puo lha Ketholeshü Keweu nu 416. Kediko Kerieu thuthe 14 khuso 21 nunu 31. Puo tsügei tsayieu, Rehoboam kedi kechü. Tsiu Solomon nuou Rehoboam Juda nu di, Rehoboam-e kedi chü sedekelie ki teicie 41 krüta, mu puoe Jerusalem nu teicie 17 kedi chü. Israel seyie pete donunu Jihovae puo za khapie batuo di kedakelie nadiu nu. Puo zuo za Naama, Amon miapfü puo. Kekreilamonyü ukoe uthuo u la kijü khru kerükrie pete nu, mu sibo kepejo khrü pete nu tsiepuko mu Asherako selieta. Situo di Rehoboam kediu dikelie cie pengoucie, Ijipt kediu Shishak vor di Jerusalem perhie. Rehoboam kediue süko sünu mese pie pezhüko chülie, sidi süko khapie kepfhekezhau dzie nu shüwa, mu puoe kediu kiu kikha pfhe baya. Tsiu Rehoboam mhatho kekreiko mu puoe chükeshü pete Juda kediko thedze leshüda nu thupie zhü mo me? Sidi Rehoboam-e puo puo nuoko ze zezhüta, mu David nadiu nunu puo puo nuoko ze di khruwa, tsiu puo zuo za liro Naama, Amon miapfü puo, süsie puo nuou Abijam puo sünu kedi chülie. Niepuu bu puo dieko geinu japie uko pete tsüsashükelie chücie. U puonuoko la theja kecha tei balietuo, mu puotei hau nu u krü chükeba Eno Vio Huome mu Eno Meguo Metsülho unie bu sier thalie di u puonuoko sünu Niepuu piekelie chütuo. Niepuu kekra u puonuo u ze ba moketako kerükra nu, mu Niepuu kemerie u puonuo u ze kebako kethezie nu, unie bu haki sierlietuo we. U puonuoko pete la theja chashüketuo, u kehou pastor chükevor, Eno Neisalie Keretsü bu theja chashütuo, mu tsie puotei hau nu u puonuo pete siro thepfumia u kiya chülieketa pete bu sie thalie di uko kepethau Neisalie bu kecha tei selietuo we. Kezhü di nieko kelhou la Niepuu thezie shü mu, Niepuu kinu dieca puo kenie rei kekhro chakelie chütuo we, pete nu kecülie. Hei, teigei keba, hieko chü rheikeshü Kepenuopfü Niepuu Jihova, n thuo n rhei nunu hieko chü rheishü di n die nu thupetuo. Süla hieko bu n rhei nunu lhoukecü mia chükecü la n pezie. N za bu thie n nuonuo haco hathede puo kelhou geinu thetshe therhu zapuzayie pfükelieu chüliecie. N nuonuoko hieko mhodzü nu kevor peteko mu thie thechü hanu vor tsolie mota rei, nuo kecü mhodzü nu keba mia puonuoko pete rei pie n dzie nu n peleshüya we. Niepuu, no hieko khrie, hieko ngumezhiekecü rübei zo mo. Thie kijü kedieko nu kepelemiako u puonuo kechüko la n thezie, n tshe, n rhu, siro u kekhriemia vor thie teisozha tsolie moketamiako la rei thenu suo zo derei uko kelhou kevi la, uko kepele la n thezie zhie. No süko peteko si ba, no süko ze ba, mu süko puonuo chüte. Süla uko bu thepfulie, siro thie hieko mhodzü nu ketha mia puonuo kechü, mia pfutsanuo kechü, mia nienuo kechü, mia puonuo za nu thie ler mhodzü nu kethako, no ngumezhie di japie tsüshü mu, uko mia puopuo kecü pethopie u kikru seshükecü la n pezie thor we. Niepuu n la nu ze, hieko thuo hieko medo kevi nunu hieko pesepie kikru puou chülie mo. No pesekeshü puonuoko we, mia puonuo haco thede, u kelhou n khrüprei di, n die ze chü di, viketuo, n zhapu chüketuo, kelhou hako la n pezie, n za bu zapuzayie chülie uko kelhou geinu. Siro Niepuu, no japie hieko ketsü, hieko kikru kese nu, Niepuu hieko kikidi, hieko kikru se vorte shi. Niepuu hieko kephoumamia zokecü la, mha huo nu morei mha huo nu, n thepesuowa di, thenu rei tsopfü, thenu thepfu tsolie kemo rei, huo tuolie vi zo. Sita liro ngumezhie di, thie kejo vashü mu, chü kesorhoshücie di chaya we. Huomia u rhie chü di, no u khriekeshü, no japie u ketsü, ko se di n thezie n rhu di, n za chü kemeyie vorkecü, ba phi mecie, mu sikecü kekra peseshü, süla n pezie. Niepuu, no n kituo Mosa se di Israelmia chatha vor, uko cie kenuo n thejako ngu zorei, thenu rücitata shi. Süla Mosa bu puo nou kemezhie phi. Thie hieko mia puonuo chükecü, Niepuu, mha huo nu hieko rücita di, hieko kikru, hie nuopfünuo, hie nuonuoko bu thenu tsopfü rei ze kesekecü tei rei chü mo kishi. Hieko ngumezhie di, hieko kejo vashücie. Thie Joshua-e Israelmia seyieko, mia puonuoko rei, mia nuonuoko rei, mia kinumiako rei, pete chieshükecü. A we a kikru ze di kerhei puo rüsuotuo, puo lie chütuotuo. Derei niekoe dietho mo mu, kituo shi, kedaliecie, nie kinieko rüsuo di, Niepuu Jihova khawatuo mo. Nie thetse therhuko le pezha di, puo thepesuo di lhoutuotuo mo. Kijü nu kelhou mehou menguko se di, kezhau chü di tuotuo mo. Jihova nie puonuoko rüguo ze vorkeshü tuoi di, Jihova rüsuo tuotuo shi, kedaliecie, sie. Hieko rei thie, kijü kedieko nu mia puonuoko ze di mhodzü nu mha keda rei morosuokecü tei puo vor hieko tso tha. Sodu ha mia puonuoko teisozhau mote, thiete. Kelakelie teisozha rei thie. Thenu rüdilieketuo rei thie. Thenu khapie n tsü di, puotou kemo kelhou nu thenu tsopfü, kikru tsopfü chü. Hie nuonuoko mhodzü nu thakie kesuo chüketuoko khawa di, thenu rüdi pie n tsü di, n theja pfü la di hie kikru se sü morokesuo teiu te. No ngumezhie di, japie mia puonuo haki a ketha, kitiekinu baketa, rüve rüvü chüketuo rei shierei, mia puonuoko tsü di mia puonuoko bu keda tuolie di, zha huoyo kelhou nu rei, hie nuonuoko bu hie phi sie nu tuo rei, thenu tsopfüta moketuo. No japie hieko mia puonuoko tsücie. Hieko mia puonuoko, hieko dipuo die shü nu rei, hieko nuonuoko dzüva kethevi se tuolie vi. Süla hieko nuonuoko bu rei, hieko die ze chü nyü mokecü hurei tuolie vi. Hieko mhasi mo le Niepuu, hieko kepele nu thachü. Süla hieko ngumezhie di, hieko thachüko la rei hieko kejo vashü mu hieko bu thie ha hieko phichapie Calvary krus geinu hieko la mha pete chükeshü Niepuu Jihova n kepele gei shülie di, thie tha meti lalie di, hie nuopfü hie nuo, hie tsunuoko, hie tsuyiemiako bu hieko kepetha dieko zelie, hieko uko pethakeshüko zelie di thenu rülikelie, theja pfü lakelie chücie. Niepuu noe hieko bu hieko petsü se, hieko nuonuoko petha uko se shie nu di pushü. Uko bu kepele nu shierlieketuo la, hieko bu thie hie nuonuoko nu rei va kerüdawe hie nu shie. Hieko mhasi tsa mu, hieko ngumezhie di, mhasi rei pie hieko tsü. Hieko kepele rei chü kemetishü, hieko kenei rei chü pekrashü di hieko bu chülie motuoketa, thachütuoketa, kephouma nunu rüzhalie lhoutuoketa, süko nunu ta parlie di, hie kikru bu, hie seyiemia bu, hie rüna bu, n kehou bu thie Jisu Khrista za pie sie lashülieketuo la, no japie mia puonuoko ketsü. Thie thepfumia bu theja pfü di, japie hie nuopfü hie nuo, hie tsunuoko, hie seyiemia tsütuo di no japie hieko ketsü. N theja süsü za lashülie keshümia chüketuo la, no japie mia puonuoko peteko tsücie. Hieko mia puorei bu, tsiedo hanu rüprü laketa, kelalie di, hieko zho hieko rüli, kethachüko nunu n za kenga sa mo di, hieko neikelie, hieko bu hieko siekelhoumia la theja chükelie, n theja pie mia puonuo kechü phichü nhicu peteko rei tsücie. Medo ro rhei kecha theja rei pie mia puo puo kecü tsü di hieko bu teicie kekra lhou di n thejako ngu di hieko nei di hieko teisozhako rei, hieko teicieko rei chüliekevi, japie peteko tsücie di, mhatho kevi chükecü, n theja pfü di lhou vorkecüko kelhouko la rei n thezie. Siro hieko lhou voketuo nu hieko ngumezhie di, no hieko mhodzü rei lie. Hieko bu mhodzüta hie, hieko bu meho terülie, n zhorüli keviko siemedzi toi zolie, n die gei thalie, di hie kikru se hie nei di, hie teisozhako pa vokelie chücie di, Niepuu Jisu za nu Puo Jihova n ki mhako seta mezhie moloshüwe. Amen. Balie vite. Tsie mha kengukecü tei balietuo we, tsiedo Senior C ko chalie chüshütha. Mha kengulieta ro, Eno Rükuohezo Suohu deacon bu se Niepuu thezie shütuo. Mha kengukelieko se di Kepenuopfü thezielietuo. Teigei keba kekhrie n chükepfü kemesatho, a Puo, a Jihova, n pezie mu n za tshe. Teiso kevi bavüdo kemeyie haha pie hieko tsü di, hieko bu la ler, hieko pepi kesa pie n tsü la morokesuo teisozha haha la, thetshe therhu, zapu, zayie pete pie n tsüyawe. A Puo, a Jihova, kevi keshürho theja rei no pie hieko tsü. Hieko la se morokesuo mhaphro mhaza pete pie hieko tsükeshüko la n pezie mu n za tshe we. Rüsuo rüsuo keshü mu n thezie shü keshü sü no zo kecü hieko bu sidi, tsiedo bavüdo hanu rei n nuonuoko n thezie shütuo di u dzie cha pie n mhodzü nu shü we. U dzie cha keshü pete mho n theza khashücie. U nei chie di chalie shü keshü pete mho n theza khashücie. Kekhrie Puo Jihova, hieko n kethezie nu süki rüka huoyo se ler n mhodzü nu shüshüte. No hakoha chü kemesa shü, sidi a Puo a Jihova, Khrista kehou haha bu se di n za pukecü nu, n medo kemhie nu Niepuu, n zayieu pie sieshülieketuo la, n theza pie hakoha pete mho shücie di, mha hako hie kelakelie Jisu Khrista za nu, Puo Jihova n ki kekhruo theza chashü we. Amen. Kepesikecü tei, uko kehou nu kethupfü Enoli Keneihekhonuo Belho bu puotei selietuo, puo se kewa sie zapu tsali Junior C Choir kesieso di puotei selie rei vi. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüya we. Kecha nu rükrakeshü kemhie di, tsiedo Enoli Kethosenuo Associate Pastor mu Deacon kro puo sa di Naga Bazar Baptist kehou nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra sa bacie. Junior C Dieliekevi Razü, Cadi zha 25 nunu 28 ketso, Perinuothu nu kepekrotuo zhie, nie kecha ki razü hau la cha ba nuya. N dzü sie u kehou mhaze chükelie dze leshüda puo chülie di se par ba, kikru puo la leshüda puo puo idi kesepie ba, süla tsiedo kehou sie hau le ba di pielie nu se kepesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zü kechükenyü chükebako la Ukepenuopfü ki kekhruo chatuo, kecha kehou tei liro theva tie ba pengou. Vorketuou Niepuu zha du Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, Niepuu kerüsuo nu nieko peteko kie lashüya. Kehou sie mia peteko la sikra kesepie bayakezhau kemhie di, tsiedo rei mia pete la phi kehouki chükebau nu kesepie ba, süla kehoupuorei lata mo di kepekro phre lashücie di nieko kieshüya we, nieko pezie. Kepukeshü kemhie di, tsiedo uko Pastor Reverend Doctor Rukuvilie Sachü Niepuu die se zhapu chüshütuo, mu tsie puotei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista, u rhakelieu za nu kenei se pete kelushü, siro thie mia puonuo teisozha hau ze di, kenei u puonuo teisozha kelukeshü se di, mia puonuoko pete kelushüya. Ukepenuopfü bu japie nie tsü di Ukepenuopfü zhapu chü vokelie chüphre hu thienyü. Uko tsiedo keze di Niepuu die kezalie kenyü, Korinthmiako thuthe 13, khusokhu 11. A nhicu ki nhicumia mhie diepu. Nhicumia mhie mhale, mu nhicumia mhie mhamedo. Derei a phichülieketa sie, a nhicumia zho süko khawate. Uko die tsayie puo khapie ba. Ketholeshü nu puyakezha thepfu, morei Ketholeshü nu puyakezha mia puonuou, biblical manhood. Mia puonuo teisozha leshü liro celebration puo, u kenei tei puo. Mia puonuo kelhou la nu kethezie pie Ukepenuopfü tsükeba. Mia puonuo kelhou la nu u nei keba teisozha puo. Mu teisozha hau ze di mia puonuo pete rei Khrista geinu u nei bakelie chü, siro u pete rei mia puonuo kelhou la Ukepenuopfü thezie di u tei pevo bakelie chü khe. Mia puonuo teisozha hatei nhie uko mia puonuo kelhou dze le medo rükra di, Ukepenuopfü rüsuo, mia puonuo kelhou la Ukepenuopfü ki mehi melo di uko tei pevoya. Fatherhood, mia puonuo kelhou hau mehoshü liro, Ketholeshü nu sietsenu Ukepenuopfü chükeshü mhatho kerieu. Mia puonuo kelhoue philosophermia miapuorei pfhü se parshükecü, scientistmia pfhü se parkeshü vie mo. Derei teigei keba u Puou, puo sietsenu chükeshü puo mhatho. Mia puonuo kelhou hau puo puothuo chü mu rheikeshü vie puo. Kikru la nu, kehou la nu, society-u la nu chükeshü vie. Mu Kepenuopfü hau chükeshü ze di puo japie mia puonuo kechü kelhou hau nu khakeshü, puo theja vikecü, zakecü khapie fatherhood, mia puonuo kelhou hau nu chükeshü vie. Mha kekra keba donu, mhatsa die pengou pupie uko sie petieshünyü. Mia puonuo bu japie puo nuonuo kecü. Power of blessings. Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro, mia puonuo puo japie puo nuonuo kecü hau meyiethor. Keriekitho 49 nu mehoshü liro Jakob japie puo nuonuo kecü kelhou ngulieya. Mu hakemhie di Ketholeshü Keweu nu siedze die puyakezha kemhiekecü, mia puonuo puoe kevi theja japie puo nuonuo tsüshüyakezha. Mu Niepuu we mia puonuo kelhou puo tha chü mu rheikeshü teiki, mia puonuo puo bu japie puo nuonuo tsüshüliekevi, keviu chücie, lhoukhrie tuocie, chükhriekelieu chücie, morei theja kevi japie puo nuonuo kelhou gei chüliekevi, Ukepenuopfü theja hau khapie mia puonuo kelhou nu chüshü. Kekrei puo tsemetha Ukepenuopfü mia puonuo puo bu nu puo nuonuo discipline chükecü, puo nuonuo kelhou nu instruction khakeshü, Puo nuonuo chathapie, puo discipline chüpie, puo petha puo chathapie puo bu kelhou kevi nu, Ukepenuopfü khrüprei nu lhoushülieketuo, Ukepenuopfü theja sü khapie mia puonuo kelhou nu sü khashü. Mu süla Efesako thuthe 6 khusokhu 4 nu uko ngulieyakezha, nupfhü nuyie nunu mo di kekhrie nunu nie nuonuo pethaliecie kecü pu. Kekrei puo tsemetha, mia puonuo bu kepele thejau keyie lapie u nuonuo gei chüshüliekevi, u tsünuo gei chüliekevi, passing of faith. Mia puonuo bu hau khalapie u nuonuo kelhou nu chü lashülieketuo, Ukepenuopfü sü theja mu mhatho rei khapie themia kelhou nu chüshü. Ukepenuopfü mia puonuo puo bu generational legacy, kayie thejau keyie pie u nuonuo gei chü lashüliekevi theja sü rei khapie mia puonuo kelhou gei chüshü. Tsaliko 127, 3 mu 5 ki mehoshü liro, terhü mevimia puo puo thecie bu chü bakecü la thepfu bayakezha kemhie kecü, mia puonuo kelhou puo nuonuo la thepfu bayakezha. Puo bu kayie sü keyie lapie puo nuonuo kelhou nu chü laliekevi theja sü rei khashü. Mia puonuo puo bu nu u nuonuo, puo nuonuo theke rükhe rügu se shierliekevi nurturing. Nurturing theja hau rei khapie mia puonuo kelhou nu chüshü. Mhasidie 22:6 nu ngukelie kemhie di, n nuonuo bu kikemhie di lhou shiernyü ba shi, cha kikemhie kecü puo nu tuo di shiernyü ba shi, puo pethapie cha sü nu chüshüliecie kecü. Ukepenuopfü theja mehoshü liro, puo theja kezha khapie mia puonuoko kelhou nu chükeshü. Ukepenuopfü puo bu japie puo nuonuo gei chüliekevi, puo nuonuo discipline chüliekevi, kepele kayieu keyie shüliekevi, puo bu generational legacy kayie sü keyie pie puo nuonuoko tsütuoliekevi, puo nuonuo thekerorie chathapie kepele nu chüliekevi, Ukepenuopfü theja, ha rübei zoko mo theja Ketholeshü Keweu kesau nu mehoshü liro mha kekra bakecü nguliekevi keduyo pupie kezashü. Mu hakemhie di Ketholeshü nue mia puonuo puo theja kelhou sü se pezha mu pu pekrakecü ngulieya. Kekreitsa mehoshü liro uko thie mia puonuo kelhou nu mha kekra, tsopfhü kere kekra rei ze keseyakecü, challenging seketa teipuo nu share zhükecü uko hako rei ngulieya. Mu mia puonuo puo kelhoue puo bu theja pfükecü, thejau khapie puo tsükeshü rübei zo mo di, puo bu theja sü responsible kecü, puo kelhou nu responsibility sü bakecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü japie mia puonuo kelhou thau nu chükeshü tuoi, puo bu nu menuo di theja kelhou sü lhou di, puo kikru chatha, Ukepenuopfü zhapu chükecü, Ukepenuopfü sü puo medo. Mia puonuo puoe uko Ketholeshü nu ngulieyakezha tuoi di, puoe rükhe rüguokecü, puoe puo kikru protect chüyakecü, puoe puo kikru meza mezhü, puo kikru se morokesuo sü pfhü se voryakecü provider. Mu provider hau mehoshü liro financially süki rüka rei lievi, ruopfü kelhou spiritual feeder, morei moral kelhou kemesa kevi kelhou zhou nu, puo kikru kete kegupie kepeleu nu shierkecü protector. Puo kikru chathapie, cha hau puotou ba, hau nu volie rei vikecü, puo kikru guide chükecü. Mu hakemhie di mia puonuo puo kelhou nue puo theja za, mu süki süze di puo responsibility rei, puo accountability rei zha mu krakecü ngulie vi. Uko thie mia puonuo teisozha hau la Ukepenuopfü thezie bakecü tei hau nu, mia nuonuo kechü pete bu rükra lashükenyü puo tse metha, n puo, n zuo rhuliecie, ikecü di hau rükra si tuoliecie. Mia puonuo puo kelhou nu mehoshü liro, mia puonuo puoe nguyakemo, pulieyakemo, tsopfü burden sü puo bu ka gei tuoyakezha uko ngulietuo. Mia puonuo puoe puo tsopfü, puo nuzie, puo kere pete pupie, puo kimia ki chü zo molie vi. Puo nuonuoko ki pu zo molie vi, derei puoe puo bu ka gei sü bakecü. Puoe puotei kekra nu sü keza reiya mo, sü pu reiya mo, derei puoe sü pfü bakecü. Vocie sü pfü bakecü. Puotei kekra nu, mia puonuo kekra, u vocie hau pfü di, thekrü chü, u nou suo, u nou kemezhie tuoyakezha. Mu hau la nu themia kekra, haikecü ze kesekecü teiki, u pie, u kere, u tsopfüko se, Ukepenuopfü pfhülie si mota di, cha kekrükecü nu voteyakezha, cha puotou kemo nu voteyakezha, mia puonuo kelhou kekra nu rei ngushü. Mia kimia nuo kecü kelhou nu, mia kimia nuo kekra u nuopfünuo pie hau, letsi letsolie moteyakezha, rükralie moteyakezha, kenguki vieko se di lhou di, le thenu nu, kikru krü puo puou kide puo, puo pie mesi, puo pie re, kikru la le di baya shikecü mha kekra rei, letsi letsolie moketa. Siro mia nuonuo kechümiako zo shierei, u puonuo kide, u la u nou tsopfü, u nou kemezhie, u la le, u zhazhü, u kevi la le di, mhachü, mhale baya shikecü rei, rükralie si moteyakezha tei rei nyi. Mia puonuo kelhou fatherhood, isü liro hau we, fatherhood hau we, puou süki rüka pfhü se vorkecü, morei society nu puo status puo thau geinu puo fatherhood-u define chü mo. Mia puonuo puoe mia puonuo chükecü puo mhanyikecü la, therhupfükecü la society nu, puoe süla nu mia puonuo chü ba mo. Mia puonuou thuo nyi shierei, dzü shierei, si shierei, si mo shierei, puo tha nyi rei, nyi mo rei, puou we puou zo. Kekreilamonyü süu we Ketholeshü nu Ukepenuopfü sietse nu mia puonuo thau chükeshü teiki puoe süu khapie mia puonuo kelhou nu chükeshü la nu. Mu süla nu mia puonuo puoe puo tuo mota liro, mia puorei gap sü fill chü lalie kenjükecü, sü luo lalie kenjükecü, mu Khrista Ukepenuopfü pukecü a thuo tuo, idi puoe puothuo sü nu thayakezha. Haikecü thedza thepie, Ukepenuopfü khapie, mia puonuo kelhou nu chüshü. Research puo pukecü, za 71 college nu u süphrü nu chükhrielie moteyakezhako thepfumia si. U leshü kephrü chü kemecie mo di, chü u cha mezhie kechazhie, leshüki nu vo moteyakezha thepfumia si. Thepu pfüteyakezha thepfumia si. Ketho kemo, illusion üya. U mho gei kemhiekecü nu le, chülie thenyü shikecü. Haikecü impractical ideologies. Haikecü huo di khrielie moteyakezha thepfumia si. U süphrü chükelie se di kikemhie di lhoutuo shi, lhoulie si moteyakezha thepfumia si. Uko themia kelhou nu mehoshü liro historically, mia puoe thepfumia idi kie parkecü, morei mia puoe puo adulthood nu parkecü, puoe thepie pfü di süu nu parya, responsibility pfü di süu nu parya. Mu süu thepie pfü di parkecü süu thau nu puoe mhachü mhalie di lhou morosuoya. Puoe puo kikru puo themia ya di lhouyakecü thepfumia zo. Puoe puo chakiu nu votuo sikecü, mhatho kikecü kemhie kecü puo chü di puo va kra tsütuo sikecü, puo kikru theketuo shikecü süu pfhü chü di lhoushüyakecü. Mu thie za 71 hau nu mehoshü liro, thepfumia kekra, krüta leadership role hau nu pfümecü, pfümichieta di tatakecü. uthuo u nei u nyü chü di, u theguo chü di lhouketa thepfumia si. Hau we thie lhenu society-u nu tsopfhü kerethou zo rübei zo mo di, kehou zo shierei thie kehou tsopfhü hau ze kese baketa research puoe pu. A kimia hienie teicie 11, 11 sapie hieko sa di lhou vor puo cie puothuo puo krüki la vote. Hienie puo ki puyakezha kekreilamonyü puoe kikru tse tsakecü puo nunu vor. Mu hienie puo ki puyakezha puothuo kehoupuo chü zorei n puoe n puo zo. Mu kekreilamonyü puoe puo kelhou nu puo puo gei jakecü, rünu mokecü, a puo a gei chükezhü chülie mote, a thekemeholie mote, a rüguolie mote, zukrie meze chü puothuo puo nei puo nyü chü di, puo theguo chü di lhoutuoketa, mha kekra nu puo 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 gei rünu mo tuotaliekevi, puo kelhou gei bakecü nuopfü puo. Süla puo ki pukecü kehoupuo chü zorei, n puo sü n puo zo. No khunhie puo menuo di leshü phrülie, rüchü shierlie, n kishükiya chülie liro, n puo khrielie morosuo. Puo rüguolie morosuo, puo diezelie morosuo, puo ya puo chathalie morosuo di, puo ki pu baya. Mia puonuo tha hau fatherhood hau Ukepenuopfü puothuo sietse nu, puo creation nu puoe puothuo hau chü mu redesign chüpie, themia kelhou nu uko institution ya, kikru kelhou nu Ukepenuopfü puothuo khakeshü vie. Mu Ukepenuopfü puo mhatho hako puoe, puou bu puou zotuo, thepfu bu thepfu zotuo, thenupfü bu thenupfü zotuo kecü puoe sü kenhekelie sü khapie themia kelhou nu puo mhathoko gei sü chüshü. Mu hakemhie di n rei pukeshü tuoi, mia puonuo puoe puo role-u, puo mhathou la nu puoe sü thepie sü pfü morosuo. Thepie sü nunu rei tatalie kenjü. Thepie sü pfü rei metsütalie kenjü. Thepie sü khapie puo kimia pelewa di puothuo, puo nei puo nyü chükecü kelhou sü nu lhoutalie kenjü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo bu situo di puo chü mu rheishü mo. Derei Ukepenuopfü puo bu nu sü chü pfü mu pieketuo la puo chü mu puo rheishü. Mu sütuoi mia kimia nuo shierei u niepfunuo tha sü khrie rhu morosuokecü. Mia nuonuoko shierei u puonuo tha sü khrie mu rhu morosuokecü. Kikru kehoupuorei Ukepenuopfü mhatho hau nu tha kemetikelie kikruko tsopfü kere cienyha ze kese zo shierei khrukhrie balieyakezha, uko themia kelhou nu ketholeshü nu rei ngu. Mia puonuo puo kechü hau, mia puonuo puo kerhie kenga pesepie puo bu nu, sizo di puo bu nu manhood, biblical manhood. Ketholeshü nu mia puonuo puo thau hieyaliekecü sü nu kelhou sü lhoulie kenjü. Puo khrieshü, puo rhushü kecü geinu puorei sü nu thepfuko sa parlie vi. Mu thie uko kepu keba biblical manhood, ketholeshü nu mia puonuo puo kelhou thau pukeshü hau we, mia puonuo puo chathapie puo bu transformative power of the gospel. Ketho die nunu kethepfu kekhru ngulieyakezha, kelhou sü nu lhou di puo kikru chatha mu puo kikru seshürlieya. Korinthmiako thuthe 1 khusokhu 13, 11 uko phrüpie kezakeshü kemhie di, puo analogy hau mehoshü liro, nhicunuomia yo puo rüli rüli khunhie teicie chü di lhoushüryakezha analogy puo khapie kekhrie thakie chükeshü uko ngulie vi. Nhicunuo yoe puo nhicu keba ki puo nhicumia mhie di die puya. Puo nhicumia mhie di mhale medoya. Derei phichü shürketa shie nhicu zo süko khawate, idi Paul we kekhrie dze pukecü nu pushü. Uko khuso 11 sümhodzüko mehoshü liro thuthe 13 nu, kekhrie dze pukecü nu, kekhrie süge sühiya. Kekhrie puo nei mo mhaitaya mo, kekhrie kemiakokecü ba mo, kekhrie puo pfhükhu buitaya mo, kekhrie ketheshü kerüzhakecü chüteya mo, kekhrie puothuo puo zhazü kepfhü kelhou lhouteya mo, kekhrie puo nou meyie mhaitaya mo, kekhrie mha kesuou nu puo neiya mo, derei kekhrie kethou nu puo nei tuoya. Kekhrie puo rükhe rüguokecü, kekhrie puo pelekecü, puo kemerü nyi tuoya. Kekhrie vilie tie nhie kecü huo di, pfhü di, merü di baya. Kekhrie mhakipuorei jütalie lho. Kekra die nu, love never fails. Mu kekhrie hau mehoshü liro, kekhrie hau we tsi tsokecü kekhrieu pu ba. Khunhie puo mhotsu puo zie ngukecü nhie silietuo di Paul we ker pekhrotsa thupie ba sashü. Uko Ketholeshü nu phrüyakecü Ukepenuopfü sü kekhrieu zo, God is love. Mu Ukepenuopfü kekhrieu zo di pukeshü kemhie di, kekhrie dze pu bakecü hau, khunhie puo mhotsu puo ze ngukecü nhie a silietuo, a puotsau silietuo kecü Paul we kekhrie dze pukecü nu, khunhie puo Khrista geinu uko rei pete mhotsu puo ze kengukecü nhie, puo puyakecü kekhrie hau supuo sikecü, hau we Khrista pu bakecü, Ukepenuopfü Nuou Jisu pu bakecü, uko puo ngu, mhotsu puo ngukecü nhie, puotsau si tsilietuo. Derei kijü nu lhoukeba teiki uko bu, puo kelhou zhorüli, Khristae kikemhie, kekhrie supuo si, kekhrie kikemhie si, kekhrie kimhie di lhouya shikecü, uko bu süko sü pfhü huo di lhou vozhülie nukecü Ketholeshü uko ki pu. Ukepenuopfü nuonuo chüketa khie bu, uko bu kekhrie hau derülie di lhoulie nukecü, puo chatha nu lhoulie nukecü uko ki pu. Uko kekhrie hau khapie thie miapuonuo fatherhood, miapuonuo kecü hau dze kepu bakecü, Ukepenuopfü thezie keba tei hau nu khapie kesa di latsa puo, kekhrie latsa puo, miapuonuo idi mehoshü liro, kekhrie hau we miapuonuo kikemhie di Ukepenuopfü puo thau chüshü shikecü uko mha kekra nu sünu kerhekecü ngulie vi. Mu miapuonuo kechü kelhou sü bu thie kekhrie, uko khunhie puo mhotsu puo ze kengu di silietuo keshü sü, sü kelhou nu lhoulie nukecü, sü chathau sü dorülie di puo phisie nu lhoulie nukecü, Ketholeshü sü se di uko ki pu. Puo character hako uko bu u kelhou nu se di lhoulie nukecü. Mu Ketholeshü nu uko miapuonuo puo kelhou dze meho vo liro, mha pete khu se vor di kekhrie Khrista gei pekiekeshü ngulietuo. U pukeba kemhie di tsi tsokecü, perfection hau we uko khunhie puo Ukepenuopfü ze kesekecü nhie nu ngutuo. Derei uko bu thie kelhou nu zo sirei si ngu di lhouliekevi Ukepenuopfü puo Nuou Jisu geinu cha khrüpie uko tsüshüketa, Ukepenuopfü uko bu nu puo chathau nu lhoukecü puo medo. A puo, isü liro, kijü nu a, a puo ba, no n puo, puo, puo puo idi kijü nu u puo. Thie kijü nu puo puou chüyakezha hau we, thie uko kekhrie idi pukeba Ukepenuopfü, uko puou chüyakezha sü rhi puo nunu uko ki pukeshü. Puo imagery puo. Mu thie miapuonuo kelhou we puo bu nu, hau chathau nu lhoukecü, hau zhapumia chütuolie nukecü. Kijü nu kelhou teiki hau geinu silie morokesuo, uko ki puya. Chiliko leshü nu pushükecü, miapuonuo puo kijü nu puou, puo nuonuo khrie ngumezhieyakezha tuoi, Ukepenuopfü puo nuonuoko khrie ngumezhieya. Mu thie kijü nu kelhou teiki uko pete uko thakemhie mo. Kro puo u puonuo u ze di lhou, kro puo u puonuo u ze di lhou mo. A kijü nu kelhou teiki a puou ba. Derei sü ki rükriekuo zhakuokecü we Ukepenuopfü. A miapuonuo puo chü derei a ki rükriekuo zhakuokecü a puou we Jihova. N puou we Jihova. Mu thie uko Ukepenuopfü geinu kethepfu kekhro hau ngulie di, Ukepenuopfü uko bu nu puo chatha nu lhoukecü puo medo. U nou suo baya, u puonuo u ze ba moketa, thenu tsopfhü baya. Jihova u puou kecü, puo puou kebau shierei, ba kemo shierei, Jihovae puo puou, puo krüu. Miapuonuoko pete ki rükrie zhakuokecü we Ukepenuopfü. Mu uko bu thie sü Jisu geinu Ukepenuopfü nuonuo chü phrete. Mu thie mia puonuoko bu Ukepenuopfü chatha süu nu, uko Puou Jihova chathau nu lhoulie nukecü. Mia krünuo, mia nuonuo bu die ze nyüyakezha tuoi u Puou Jihova rei, mia puonuoko bu rei puo die zekecü mengu puo medo. Mia puonuo puoe puo chüyakezha, pfhü se voryakezha, rüguoyakezha, puo role geinu mia puonuo puoe mia puonuo idi kieya mokecü uko nyü kepushü. Mia puonuo puoe mia puonuo chükecü Khrista Ukepenuopfü sietsenu chükeshü puo identity-u geinu mia puonuo chükecü. Ukepenuopfü petho pie khakeshü mia puonuoe sü geinu mia puonuo chükecü. Mia nuonuoe mhakipuorei no a krü mo n bu a puo chülie lho. Kekreilamonyü no a gei tsi tsoshülie mote, no chükezhüu chüshülie mote, no thaliekemo la nu a bu kemengate, a bu tsopfhüte, idi puo puo se sitalie kenjü. Kekreilamonyü therie nu in the first place, fatherhood is defined by the word of God. Ukepenuopfü puothuo mia puonuo tha sü khakeshü la nu. Mu hau la nu thie kehou, Ukepenuopfü Khrista die zeu nunu kehou we mia puonuoko chathakecü, rükhe rüguokecü, thepfumia krotho thakie puo mia puonuoko pfhü kengupie kepele kelhou nu balie morosuolie. Kekreilamonyü mia puonuo tha hau we therhu, mia puonuo tha hau we kekuo bakecü, puo thedza bakecü. Ukepenuopfü mhatho hau ya rükhe rüguo, huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo chathapie, uko Ukepenuopfü uko kiekelie se uko kecü hau nu menuo di lhou morosuolie, kikru chatha morosuolie, kehou nu Ukepenuopfü zhapu chü morosuolie kecü, kehou we thie hau la nu, thie uko mia puonuoko rükhe rüguokecü, chathakecü, sükemhiekecü mhathoko chü di kehou chü ba. Mu hakemhie di mia puonuo puo bu puo kikru puo nuonuoko chathapie, ketholeshü zhou nu chükelie, mha kezhathou sü spiritual mentor. Ruopfü nu puo nuonuoko chatha kepele kelhou nu lhoukelie. Mu sütuoi puo kelhou zo shierei puorei petsü dietho mesa mezhü di, thie Ukepenuopfü khapie puo pelekeshü sü krüta kevimia puo chü di zhapu chükecü Niepuu medo. Efesako thuthe 6 khusokhu 1 mu 4 ki uko nyü kepukeshü kemhie di, mia nuonuoko bu u krünuo, u puo, u zuonuo die zelie nu sü, Khrista geinu, Ukepenuopfü geinu. Obey your parents in the Lord. Ukepenuopfü geinu, kekreilamonyü mia puonuo, mia krünuo tha hau we Ukepenuopfü geinu vorkecü la. Mu Khrista geinu, nie puo nie zuonuo, nie krünuo khrie rhuliecie. Silie liro, nieko rheichalietuo, mu nieko lhou pevilietuo. Thie mia nuonuo kechü kekra shierei, hau die zeu nu balie moketa la nu, u krü pesü pemvü, u krü die ze moketa la, lhou kekra kerübe phi tuoketa. Ketsopfü kezie kere ze kesekecü, kijü hau rei ze kekho zhükemo nu kekhoketa, thie haikecü ba phi. Mia nuonuo kechü pete bu rükra kesashü nyükecü li tsemetha, nie krü die zelie, nie krü khrie rhuliecie. Simple. Mathematical formula puorei ba mo. Simple. Nie krü die zelie, khrie mu rhuliecie. Silie liro, vilietuo, rheichalietuo. Niepuu die nue sü uko ki puya. Mu mia krünuo tha hau, mia puonuo tha hau, Ukepenuopfü puo kekuo puo thedza sikecü, mia n die ze liro rheichalietuo shie. Mia n die ze di lhou liro lhou pevilietuo shie. Thedza, therhu, kekuo shikecü khapie kelhou sü gei chükeshü. Thie mia krünuo mia puonuo kechümia shierei sü khrie rhuzhükecü. Sü le pezalie morosuokecü, kejü luo di lhouwalie kenjükecü, thie mia krünuo thau kelhou gei rei sü ba. Mu hakemhie di Ukepenuopfü kikru zhou thakeshü, mia nuonuo kelhou zhou thakeshü sünu zo shierei, mia kimianuoko bu shierei, nie khapie nie niepfunuo khrükhro balie. Kehoue Khrista khrükhro bakecü tuoi. Mu mia niepfunuoko, nie kimianuo khriepie, nie thuo nie kekhrie mhielie. Mia niepfunuo kekra part kerieu u nei se. Nie niepfunuo khrükhro baliekecü part sü, mia niepfunuo kekra sü u nei. Derei part kenieu ler thushü kenieu sü rükralie si moteya. Khriepie n thuo n kekhrie mhielie. Mu thie Ukepenuopfü mia puonuo kelhou hau puo responsibility, puo theza khakeshü ki ze di puo bu chü mu ze di lhouketuo. Mha kezha khapie mia puonuo kelhou nu chükeshü. Mu mia krünuo bu zo shierei, u nuonuo petsü pelhieta hie nukecü. Puotsau tsemetha, ziezhü kemo kelhou lhouta di nie nuonuo bu rei kerükra chüta hiecie kecü uko lelie vi. Ukepenuopfü kepushie pu rei, Ukepenuopfü therhu theza kekuo khapie mia puonuo kelhou fatherhood hau gei chüthorshükecü. Puo leadership Ukepenuopfü puo thucie kecü, jashükecü. Thie hau nu thalie mota liro, hau nu thalie mota liro, therietho kikru kaketa. Disastrous, kikru kaketa. Mu mia puonuo thalie moketa sü geinu kikru rüprü pateyakezha, uko sü, uko imagination nu leshükhe. Kehou thalie moteyakezha, society-u thalie moteyakezha. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kete kegu se baketuo sü khakeshü sü puo thau nu thalie mota liro, süe rüprü voteyakezha, uko themia kelhou nu ngu. Kijü nu thie mia puonuo Ukepenuopfü khrüprei nu lhoukecü, sese morosuokecü tei puotakecü, kijüue puo dze pukecü nu sü pu. Kekreilamonyü mia puonuo kekra, mia puonuoe chü, derei u thau nu lhou mu thashülie moketa la nu, u thuo kijü nu menguko pfhü di u nei u nyü chütuoketa. Kijü nu menguko chü di lhou di u kikru rükra moketa. Kehou ze kepecie voketa. Themia kelhou nu kehou ze kepecieketa hau mha kemichie kezhatho puo. Mu süla nu thie mia puonuoe Ukepenuopfü khrüprei die ze nu bakecü meyiethorkecü. Korinthmiako 13 nu uko phrüpie keza bakecü kemhie kekhrie dze pukeshü nu, kekhrie puo zho vikecü, puo nou rünuokecü, puo nou menekecü, puo thuo puo zhazhü pfhüya mokecü, mephru mevokecü, puo nou chakecü, mia kejo vapie a die lo chüyakecü, ketho-u nu puo neiyakecü, puo kemerü hopeful, puo kemerü bakecü, mha rükhe rüguokecü, mu süge sehie pfü bayakezha. Hau mehoshü liro uko dzüketa nuou puo mu puo puou unie kelhou ngulie vi. Dzüketa nuou puoe puo thuo puo nei puo nyü chü di lhoutuo di vor di puo puo kinu, puo yako pielie di tuo paketa shie, puo puoe puo nuou dze le di khunhie puo a puou la, a nuou la a ki vor meciekecü. Ketholeshü nu pukeshü puo kher ki khrülie di puo nuou kevor pfhe merü la si baya si. Kekhrie dze pukeshü nu, kekhrie süge sehie pfü bayakezha. Puo puoue süge sehie pfü di puo nuou la kevor pfhe keba. Puo puoue puo nuou la vorkecü teiki puo nei pie mhapuo chükecü, a nuou dzüte ru ngu laliete kecü puo nuou la kevor puo neikecü. Puo puoe puo nuou la vorkecü ki puoe puo ketsi keviu khapie puo nuou pekie lashükecü. Puoe puo nuou la vorkecü, puo keneipfü, puo kemephruo kemevuo, puo kevithoko khapie a nuou la vorte idi puoe puo nei di celebration thehe thehie chükecü. Puoe puo nuou la vorkecü teiki puoe puo nou rünuo, humility, humble. Hau ba di puoe puo nuou vorzhükecü ngu di puoe puo thuo tarie vo di puo nuou ciepfükelie uko Ketholeshü nu phrülie. Puoe puo thuo puo zhazhü puorei le mo. Mu puoe puo nuou la vorkecü teiki puo zhazhü puorei lekemo kekhrie, puoe no a kinyi pekawate. N la nu a bu nu thecie thanga chü mhadzü tuote idi puo nuou khawa mo, derei puoe puo nuou la vorkecü teiki puoe puo nuou ciepfülie mu puoe puo nuou ze lakelie. Puoe puo thuo puo keka kejü süko puorei le rükra mo di puo nuou ze lakelie. Puoe puo nuou rüguo rükhie lakelie, puo nuo protect chü lakelie. Mu puo nuou thuo kehoupuo chüta zo shierei puoe puo nuou rüguo lakelie, puoe society-u, puo kelhou teiki thau nu rei mehoshü liro, puoe puo nuou rüguo lalie protect puo identity-u, puo nuo kecü sü protect chülie mo liro, puo lhoukeba society-u siezanuomia zo shierei, puo puo zo shierei puo meliewate, puo puo zo shierei puo bu kituomia kelhou lhoute di, mia puo pesetalie vi, mia puo sanyü puo sa phrü motalie vi. Süla puo puoe puo vorkecü teiki puo protect chükecü, puo puoe puo dziekha khakeshü, puo puoe pheku khapie puo tsükeshü, puo puoe bulie kevi puo khakeshü, puo puoe puo pevie pie puo nuo chü lakelie, puo yakelie, puo protect chü lakelie. Society-u mhodzü nu, ei puo puo, puo khrie ketho, puo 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 nuoliekecü, miapuorei bu puo kelhou nu, puo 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 khrie ketho meshikecü, ketsoketuo, puketuo, bayo puorei khashü mokecü, puo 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 rüguokelie. Puo nuou vorkecü teiki puo puoe puo nuou kejo vakeshü a die lo chükecü. Mu puoe puo nuou kejo, puo kejo chakecü rei mhodzü, puo thuo puo nuou kejo vapie puo tsükecü. Puo nuou vorkecü ki puo puoe mhakipuorei puo thatsa chütsi chütsoshü kemo, ba mota mo, ba mokecü. Puo puoe puo khrie puo ngumezhiekeshü. Thie uko imaginary picture puo haikecü uko tsü nu, puo nuou yotuota di la vorkecü puo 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 zekelie, uko u tsü nu sü leshü liro uko süko sü le rükralie vi. Ukepenuopfü rei uko Puo chükecü puoe haidi kephoumamia puo ki la kevor pfhemerü kelho bayakezha. A Puou chükecü, n Puou chükecü. Ukepenuopfü mia puonuoko pete Puou, puo nuonuoko pete krüu chükecü, uko ya rükhe rüguo se bayakezha. Thie uko u puonuo teisozha tei hau nu themia kelhou zho chü di phichü tsata di u puonuo kekra Niepuu dzie nu rülite. Themia kekra u medzü nhicu medzü baluokecü nu u puonuo si mo ngu motakecü rei nyi. Mu rükra phre ba rei morosuokecü puo tse metha Ukepenuopfü uko Puou kecü. Dzüketa nuou la vorkecü teiki puo Puou puo kekhrie pie puo tsükeshü hako pete thie a tsükeshü n tsü rei bakecü, puo tsü rei bakecü. Miapuorei bu thie u latsa kijü nu kelhou teiu nu tso mu, tso moketa tei huo, nyi rei taluo pekruo, derei Ukepenuopfü puo süko sü rei ya rükhe rüguo se bakecü, uko süko rei rükra di Niepuu thezielie khe. Mia puonuo kelhou Ukepenuopfü fatherhood hau mia puonuo puo bu mia puonuo kelhou lhoukecü hau Ukepenuopfü uko Puou kelhou zho nu lhoukecü puo uko kielie. Mia puoe puo phichüzha hau puo maturity hau nu kekhrie dze pukeshü hau nu vorlie vi. Thie mia puonuoko u thuo u zhazhü kele, u nou meyie mhai pfhükhu buitayakezha, kemiako ketheshü kerüzhakecü, u khepu la nyükecü, u kemerü dzü mhaitayakezha, morei kemiako kerüzhakecü, hako khawa di, kekhrie dze pukeshü phichüzhau nu, uko rei tuo kechü sashü khe. Ketholeshü nu uko ngukelie tuoi, a nhicukie nhicumia mhie di, hakemhie di lhou. Derei a phichükelie sie nhicu zha zho süko khawate. Puo khawate mu puo pieliete. U thuo kelhou meho phreshü liro, we cierei nhicumia mhie di mhale medo baya mo, mha meho baya mo, diepu baya mo. Thie we phichülieketa mia puonuo puo thau nu la parkelie. We mia puonuo puo mhie di mha meho, mhale medo, diepuya sikecü, u thuo, u kelhou rei puotei hau rei ze di, mha meho la phreshükelie chü khe. Uko pete bu kekhrie hau nu, phichü memiekelie, Ukepenuopfü puo medo. Uko pete mia puonuo chükecü hau nu, uko phichüzha hau nu Khrista gei memiekecü hau chülie morosuo phre. Ukepenuopfü hau puo medokecü la, a rübei chülie lho, no n rübei chülie lho. Ukepenuopfü kekhruo se mo liro, Kemesa Ruopfü uko khruohishü mo liro sü chülie kenjü. Miapuorei puo geinu sü chülie kenjü. Mu süla Ukepenuopfü uko bu puo ki vorlie nukecü. Ukepenuopfü uko bu puo ki chalie nukecü. Puo pfhülie nukecü. Miapuonuoko thie uko, u nhicu u khriesarü kiki rei, Ukepenuopfü pfhükecü, chüse chükuo zhü nu parta morosuokecü. Kekreilamonyü kekhruo se morokesuo we, khriesarü kelhou teiki, krakuotakecü, rekuotakecü, mhathou zhakuotakecü, rükra kesa di miapuonuo teisozha hau nu, u kha kesa pie, Ukepenuopfü tsü di, a rei phiha puo, phiha kenie, tuokecü sashütuokecü, rükralie khe. Ketho die nue uko bu thakemetilie, thakemetilie, ikecü uko ki pu. Mu miapuonuo kechü khe, uko thie, thakemetilie khe. Themia chü mu zie die nue metikecü, metikecü le pushü liro, kerüzhakecü, kemiakokecü, aggressive kecü, rebellious kecü, mhaprei mo, mharünyü mokecü, hakemhiekecü puo uko dzüki vorlie rieta lieviya. Derei Ketholeshü nue thakemetikecü hau tsemetha graceful, loving. Kekhrie ngukemezhie u chupfükecü. Thakemetikecü Ketholeshü nue süge sühiekecü, u nou chakecü, u nei mo mhaita mokecü, u kemerü bakecü, u thuo u zhazhü le mokecü, thakemetilie nukeshü, uko rei thie thakemetilie khe. Mu uko bu thakemetikelie hau nu ketho khriewa mo di, not compromising the truth. Ketho khriewa mo di, thakemetilie nukecü, uko thie, u kelhou chü kesa pie, Ukepenuopfü tsü khe. Mu sütuoi, mia kimianuo kechümiako zo shierei, no rei, n niepfu kelhou nu, n niepfu miapuonuo puo chüshierkecü nu, no rei n tha puo ba. No rei n niepfu chü kethepfu pie, puo bu biblical manhood, Ketholeshü nu thepfumia puo bu ki nu ya si mu ki morosuo shikecü nu lhoulieketuo, no rei n zha nyi. Mia nuonuo kechümiako zo shierei, mia pete rei hau nu u zha nyikecü. Mu haidi miapuonuoko bu zo shierei, Ukepenuopfü theza therhu kekuo khakeshü hau se di menuo di, Ukepenuopfü zhapu chü, kikru krü chü, vi sorho rheicha kepele se di, Ukepenuopfü lie chü shierkelie chü khe. Miapuonuo puo kelhoue theza kepfü kelhou we. Hau khapie kijüu nu vinya vira puo tuoi keliwa hie khe. Do not exchange it for material things. Thepfumia puotei kekra nu kijü nu material kinyi mhanya mhara pfhü di, miapuonuo puo kelhou sü rükralie moteya. Miapuonuo puo kelhou hau we n rükau ki meyiekuo, n kinyiu ki, n thau ki meyiekuo. Kepethamiapfü puo pukecü, kikru nue president ba mo. Kikru nue miapuo sü miapuo no president mo. Kikru nue n secretary ba mo, noe miapuo. Kikru nue n joint secretary, vice president ba mo, noe miapuo. Thie uko miapuonuo kechü kelhou hau nu, kijü nu thau khapie miapuonuo kechü hau liwa hie khe. Therhutho, theza kevitho, thapuo Ukepenuopfü khapie themia tsüshü. Mhale kesa la di lhoushü khe, kethezie pie Ukepenuopfü tsü khe, rürei Ukepenuopfü pfhülie khe. Noe, ae miapuonuo puo chü di lhou we. Ukepenuopfü zashüte we. Puotei huo nu uko thie miapuonuo puo kechü zau nue lhou derei, lhou petsü pevi, dietho di u kikru chatha Ukepenuopfü zhapu chülie mo tuota zo shierei, thie teiso hau ze di rürei Ukepenuopfü pfhülie, u kha kesa pie Ukepenuopfü tsü lalie. Di thie nu sede di, Ketholeshü nu miapuonuo puo thau pukeshü sü nu lhou di, Ukepenuopfü zhapu chü la vokelie chü khe. Niepuu we, uko pete khrie ngumezhie, puoe japie, kenhekelie thejapie, miapuonuo kelhou sü gei chüshüte. Miapuonuoe puo kelhou gei, puo theja ba, puo kekuo ba, puo therhu ba, sü se menuokeliemia, Niepuu thejapfü, puo kikru bu, Ukepenuopfü thejapfü di lhoulieya we. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chücie. Niepuu die puoma kere tsüko geinu uko pete rüchü kesa keshüko la Kepenuopfü pezie mu uko pastor rei pezie we. Tsie uko mechüu keze di tsali khu 94 chüpie Niepuu tshe lalietuo, puotei pie tsali krütako tsüshüya. Tsiedo, zhapu kekreikecü nu nie nei shie di, zhapu chükeshü pete pezie we, share haki zhapu chükeshüko siro, nie ba nu ba di, Niepuu rüsuokelie pete pezie we. Uko zhapu pete geinu Kepenuopfü za bu zayie chükelie chü thienyü. Thela nu uko pete keze di kecha chülietuo. Tsiedo Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu thezie shü, u nounyü kebako se di Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsilietuo we. Kekhrie kemesa Puo Jihova, n mharhü zha n mharhü vikecü, hieko n mharhü süko rükra di thie kethezie pie n tsüya. Hieko bu tsiedo n die nunu, no japie hieko ketsü, thie a Niepuu hieko puonuoko, no uko tha chü kerükriekeshü, no uko khriekeshü a Niepuu, Hieko bu süko rükra di n theziekeliko la n pezie. Thie hie mia nuonuo chükecü, mia kimia nuo chükecüko bu rei, a Niepuu hieko tha hieko meseu nu hieko rhie chüshü, sidi huoniehuo chatha mu huoniehuo khropie, n kepele nu sü huoniehuo khrie huoniehuo rhu di, keze kikru chü n zhapu chü volieketuo, no ngumezhie di japie hieko tsücie. Tsiedo hieko bu puorhi kekreikecü nu n zhapu chükelieko la n pezie. A Niepuu sier haki u nei shie di zhapu chükeshüko no n thuo ja shü, ler u ba nu ba di n rüsuokelie, no n thuo mia puopuo kecü khro ngumezhie shükelie chücie. Hieko bu tsiedo n rüsuokelieko la kethezie pie n tsüya. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we no tsiedo hieko khrie di, hieko bu teisozha hau nu ler di n rüsuokelieko la n pezie. A Niepuu no puorhi kekreikecü nu hieko rüchükeshüko la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu hieko bu tsiedo n pfhe n die rünyükelieko, thie rünyükeliemia chükecü rübei monyü, chü ze di a Niepuu n zhapu chükeliemia chü phrecie. Hieko kitsa thachükecü la n bu hieko khruoshünu di n ki hieko mezhie meloya. Siro hieko tsiedo ler di puorhi kekreikecü nu n zhapu chüliete, hieko zhapuko bu n mhodzü nu lieliekeshü chülieketa pele di kethezie pie n tsüya. Siro hieko haizo di keko cha hie tse nu kevo, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.